Mamma mia, salut les amis et bienvenue dans cette nouvelle vidéo consacrée à Laravel. Alors même si notre code actuel marche sans problème, il y a un petit Mitsubishi que je n'aime pas. Si on regarde au niveau de notre template de base, vous allez voir qu'on a eu à mettre le nom de notre application, Hello City. Mais ce nom-là est dupliqué également au niveau de notre page About. Cela revient donc à dire, si plus tard je décide de renommer notre application pour Bonjour City, je vais devoir le faire à deux endroits. Premièrement au niveau de About, mais également au niveau du template de base. Donc normalement, si on vient ici, vous allez voir qu'on a Bonjour City comme titre, et puis également là, Bonjour City. Mais là, imaginez qu'on avait plusieurs pages où on avait eu à utiliser le nom de notre application. Il faudra donc venir au niveau de chacune des pages et puis changer Hello City en Bonjour City. C'est sûr qu'on va oublier de le faire au niveau de l'un des fichiers. Donc c'est pour cette raison que généralement on évite d'avoir de la duplication. En pratique, pour une application aussi simple que celle-là, je ne vais pas ici vouloir trop pré-optimiser. Je vais laisser Hello City. Et puis si j'ai besoin de changer le nom de l'application, vu que c'est simplement deux fichiers, je vais le changer au niveau des deux fichiers. Mais là, vu qu'on est en train d'apprendre, je vais vous montrer une manière de pouvoir faire ceci, de manière à favoriser plus tard, disons, la maintenabilité de notre code. Si vous vous rappelez, je vous avais dit qu'au niveau du fichier .env, on avait nos variables d'environnement. Et si on regarde, la syntaxe est la suivante. On a le nom de la variable d'environnement, suivi de l'égalité, et puis après la valeur de cette variable d'environnement. Donc par exemple, la variable d'environnement appName, elle a comme valeur Laravel. La variable d'environnement appDebug, elle a comme valeur true, et ainsi de suite. Donc la variable d'environnement mail_username, elle a comme valeur null. Ce qui est intéressant, c'est que vous pouvez accéder aux valeurs de ces variables d'environnement. Là, si je veux accéder à la valeur de la variable d'environnement appName, qui est Laravel, je peux venir ici et puis on va utiliser une fonction qui a pour nom env. Donc c'est une fonction Laravel, on lui donne le nom d'une variable d'environnement. Désolé pour l'erreur à ce niveau-là. Et puis elle va nous donner la valeur de cette variable. Bien évidemment, si je laisse ceci pour l'instant, ça ne va pas marcher. Laravel Blade, il va penser que c'est du texte qu'on a eu à écrire. Donc si je viens par exemple, vous voyez qu'il met littéralement env appName. Afin que ceci soit interprété, on va utiliser deux fois l'accolade ouvrante et puis deux fois l'accolade fermante. Et là, maintenant, il va évaluer tout ceci. Cela sera remplacé par la valeur de la variable d'environnement appName qui est Laravel et on verra normalement Laravel. Vu que j'ai eu à mettre ceci au niveau du template de base, normalement sur toutes les pages, ceci sera affiché. Cela revient donc à dire, si je modifie la valeur pour Toto, normalement on doit avoir Toto. Je viens là, j'actualise et malheureusement on ne voit pas Toto. Normalement, lorsque vous modifiez le fichier .env, il va automatiquement redémarrer le serveur. Vous voyez que on nous dit que le fichier .env a été modifié, le serveur a été redémarré. Si je tente de faire ceci encore, je vais mettre S, vous allez voir qu'il va redémarrer également le serveur. Normalement, en redémarrant le serveur, ça doit prendre ceci en considération, mais si ça ne marche pas, vous pouvez simplement couper le serveur manuellement, CTRL-C, et puis vous-même relancer le serveur. Donc, si vous faites ceci, ça va marcher sans problème. Donc, dans le cas où ça ne marche pas, vous n'aurez qu'à couper le serveur manuellement, CTRL-C, le relancer, et puis la modification sera prise en compte. Nous, on veut donner comme nom à notre application, disons Hello City, de cette manière-là. Vous allez voir normalement, tout s'est bien passé, il a redémarré le serveur. Nous, on va s'assurer de nous-mêmes relancer le serveur et puis bang, on a une erreur. Donc, pourquoi on a cette erreur-là? C'est que si vous avez une valeur de variable d'environnement qui contient des espaces, il faudra mettre ceci entre cotes. Donc là, la variable d'environnement appName, sa valeur, c'est Hello City avec des espaces. On ne peut pas l'écrire comme ceci. Il faudra mettre ceci entre cotes, entre double cotes pour que cela marche. Donc maintenant que j'ai eu à faire ceci, on pourra redémarrer le serveur. On n'a plus d'erreur de syntaxe. Et puis vous voyez Hello City qui est la valeur qui a été récupérée. Cela revient donc à dire, je peux enlever ceci
Et puis en lieu et place de mettre Hello City, on n'aura qu'à mettre env app name. C'est-à-dire que je veux la valeur de la variable d'environnement app name qui est Hello City. Et puis il va remplacer ceci par Hello City. Là, vu qu'on utilise la directive yield, on n'a pas besoin de mettre deux fois les accolades ici, ok? Si vous mettez ceci, vous aurez droit à une belle erreur. On lui donne notre code PHP directement et puis ça marche. Mais si vous mettez les accolades, vous voyez que ça ne marche pas. Donc là, il faut simplement donner ceci directement et puis ça va marcher. Je vais venir au niveau de About et puis on va faire pareil. On va dire qu'on aura About Us suivi d'un pipe qu'on va concaténer à la valeur de la variable d'environnement appName de cette manière. Donc là, c'est du code PHP encore une fois. On a une chaîne de caractères concaténée à une autre chaîne de caractères. Ici, c'est Hello City. Et puis, on aura le résultat escompté. Et vous voyez, bang, ça marche et ça marche. Ce qui est maintenant intéressant, c'est qu'on peut changer le nom de notre application à un seul endroit. Je peux maintenant mettre Hello Country. Dans mon cas, je vais devoir redémarrer le serveur, comme on l'a vu, sinon la modification n'est pas prise en compte. Donc, je redémarre le serveur. On revient au niveau du navigateur et vous voyez Hello Country et puis Hello Country. C'est difficile pour moi de prononcer Hello Country. Mais voilà, maintenant aussi simplement, vous avez vu comment est-ce qu'on a pu retirer cette duplication avec une variable d'environnement.